Auscultación de frecuencia cardíaca fetal. Es la cuantificación de números de latidos cardíacos fetales durante un minuto. El objetivo es identificar la frecuencia, ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal y verificar la vitalidad y bienestar fetal. Equipo y material: hoja de valoración de riesgo perinatal, estetoscopio de Pinard o fetoscopio, reloj con segundero y bolígrafo. El procedimiento que se va a realizar es recibir a la gestante y verificar los datos, informar a la gestante de las acciones que se van a realizar, preparar el material y equipo, lavarse las manos, colocar a la paciente en posición de cúbito dorsal y descubrir la región abdominal de la paciente, realizar la segunda maniobra de Leopold para localizar el dorso fetal. También debemos de colocar el estetoscopio de Pinard o el fetoscopio perpendicularmente sobre el hombro fetal anterior. También debemos de apoyarnos al pabellón de la oreja para ubicar el foco. Debemos de ejercer una suave presión continua sobre el estetoscopio. Con la mano libre tomar el pulso de la madre. Se debe de retirar la mano que sujeta el estetoscopio y con esa mano palpa el útero para valorar la presencia de contracciones. Debemos de lavarnos las manos y registrar la frecuencia cardíaca fetal. Durante el procedimiento debemos de establecer una relación de confianza hacia la paciente, demostrar responsabilidad en los procedimientos.